Lukurok narok nukuna haino hai Mungya kami blok ni bisingo khobjak o 36 mile amsai Purbolokipur Rishi village ni bisingo kaisa bos karbal kamu mani oro chung parani amsai ni local public ni hisabe saito koi nameni bising dei saiman khatini o jagao kam surung mane hoite tabuk sajara oro kam khole takukte bukung samani bisingo khana kadalai puru o jagao 8 tukiri hasing 8 tukiri holong tai 2 tukiri cement kre jaka haini bage chini o pahar onchalo tabuk sajara tei mo haike bena kam choli thangsinai na butei जों tabuk haini bage elaka basi oroni onko samani abobo haike ungmangkha जों abo tabuk o hasteni jara power tongnai minister MLA rango जों koinai haini bage omono gahamke toito khai nani ningthon hambai Menai oro kam khabene nang koidi nang kha ang khatai ko ro kam khamani mas rok laijak je oro hakor khurman chime khai khamata nin para bora orda o jaga na an para enga mo bos karbal je dalai impru oro cement busuk pathor busuk o eko cement ka to 2 bol ni di hin sau ka pathor ka 8 bol di hin sata ka balo rok ko eko 8 bol no di hin sau sab sabo amo kai ko tei sindrani engineer na phai sapata menai bung khai an bum karon to de burma mo bo ponchai dan raklai mo holo dia da klai holo dia nong na